ngwana wa Mmamosomo. Ona ke mmodisa matopa semaro. Antseng ba re tshukudu ke borumulana mantata sekgweng. Ba re ntatile molopong ke ntse. Ke ngwana a di aparangwana tsa ga Mmantla go a Phalane. Ba re dio go lala kae. Ke ngwana ga se kiba kibe ka nkgo Mmantletleng, se kiba kibe ka nkgo Bobabela. Ba ne ba nthelang ba re ke motho a builwe. Ke tla ke buetse ruri kwa Garaphe. Ke ngwana a tla palele tona bophadiphadi. Makwapa ba rile ba le gella. Le kwapa la ba la kua la re mmae ba be. Tshangana la re mmane. Le buru la re ke sfolka. Mo puting a botsa re no re ba le tsanang ga mabodisa le tsana maphasusu ga mabodisa. Go bana ga mabodisa go tsala banna ga go tsana botshega ingata sa tla ke laping. Ga o tsana ga mabodisa o le ngwetsi o ingate. Go bana ba ga mabodisa ngantsi ya ga mabodisa e tla go bega mo gare ga batho e ne e bontsha batho gore o fa ka. Modisa re ga o gata lefatshe o le gata o sa le tshabe ntse e tala gonne ga mabodisa ga go tsene botshega ingata sa tla ke lapile go tsala banna ba re modisa o kile a tsamaya a tlhaga Botswana a tsamaya ka maoto go tloga Botswana go tsena lefatshe la South Africa ya re gantse ba tsamaya ba o tsena Bolobedi gate modisa rile ga a tsena ga Bolobedi a fetare nna ke tlhola kgolo go tswana mosadi ya Molobedi a morare ga ke kopane le mokgatla nna ke tswa Thabeng modi ga ke kopane le Leshobo a re nke ke o tlompone nna ga ke tshega ingata sa tabile ebile ga ke monna wa banna o tsamanga kopa a sa itse gore o tsamaya fa ka re nna ke mmodisa ke se gatlamela masisi a re le motsatsing ke a tsena ke seba a re nna ke seba ke mmodisa matopa a ntse e tala go tensula se mo kopa se mo dithotlhe ba di ntlhamantse ba se gwaisa se gwaisiwa ke Mmamorogana a Matebeng a re tshwane ke di atlhaga kwa Dithabeng ya tlhaga ya Kgamotsebe a re ke rata go bona gore nna re ga mabodisa go na leng se re ga monna a tsena ga mabodisa a se ka boe tshwane ya tlhaga ya Kgamotse ya re ga e tsena ya mabodisa ntse e tala ya kota mamonko ya re a re nna re ga ntse e tala ya wela mo fatshe ya re ge e wela mo fatshe gate tlou ya re e tseng ka mabodisa ntse e ka ngetsang nna ga ke tshabintse ya tlhaga ya Kgamotse tshwane ya re hele ba bodiba ba ga mabodisa ntse e tala ya tsena mo phuti a re nna re le batlang ga mabodisa a le tlholla ba mmene go beola kana ga mabodisa ga go e bannanyana go ya bannanna monna go mmona a tsena ga mabodisa o itse gore ke monna ga se tshega ingata sa tla ke lapile ke ba ga mabodisa ba